Alhamdulillah. Kalau sumato kito sampai sakik, Agon, 100.000 rupiah bali tampek lah, si Gon. 100.000 rupiah minta kito doakan, si Gon terus sukses segala bisnisnyo, sehat walafiat badannyo, insya Allah diberkahi, dan juga dalam segala amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita telah dihadiri oleh Bapak Abinul Hakim, Kacabdin Wilayah 2 Pariaman, mewakili Bapak Gubernur yang berhalangan hadir, dan alhamdulillah, itu satu kebanggaan-kebanggaan bagi kita atas kehadiran beliau. Dan alhamdulillah, beliau telah mendermakan rezekinya di jalan Allah Subhanahu wa Taala sebanyak 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Tentu kita doakan bersama Bapak Gubernur kita selalu sukses membina masyarakat Sumatera Barat yang telah diwakilkan kepada Bapak Abinul Hakim, Kacabdin Wilayah 2 Pariaman. Alhamdulillah. Baiklah, bersama kita nikmati salawat undang yang disampaikan oleh urang siak kita. Kabek lah katigo, Cak, eh. Kabek, Cak, katigo, Cak. Kabek duo lah katigo, dah. Kabek, tinggi, Cak. Tu lah lakek dia, lakek tu. Pindah lah. Di atas, ya. Allahu Rabbi, baduan kito Nabi Muhammad. Kamu kito, wahai sahabat, tuan sudaro, assalamualaikum, selamat nan datang. Kapado hadirin, maaf jo rila, walau di dalam atau tak disabuik namo. Ambiak tali dulu lah, tali, tali. Kami pulang. Kami kamari lah. Mangko bajalan malangkahkan kaki, maayunkan tangan. Samato-mato manamui jamuan, inna amruhu, kato junjuangan, fala yukramu, pulo tambahan, khairu kariman kapado Tuhan, anda hormati ini jamuan, di karano ini ka manjadi asal. Kami kamari mangko bareda, bukan tu kami ka mambari pituah. Mambari panarangan atau pangaja. Karano di siko lah banyak alumah, tiok-tiok tampek palajaran tatingga. Oh, mangajakan kaji lain. Alumah hadis tasabuik, di jurusuli tajam manyurek. Kurang palau tajam mangukek, bidulai pandai tajam masendek. Mungkin tak boleh untuang kami nan masangai, buah tanah lalu ka dapek. Kami cubo bana mandaki-daki, dalam salemo pangiduan tarasuik bangini. Langik dalam. Oi, baitu. Dengan bismillah. gadang basanga banganga tuan. Dek lai izinkan nyo kami one mambaco sejarah nan sejarah nyo itu atau lai lima la ilallah, la Nabi Muhammad baliau Rasulullah. Sabalun nan disabuik. Apo, apo lah nan singajo lah dia mulai. Dia mulai. Kan Nabi dahulu. Oh, delai maaf di pintu lah ilallah. Ai, ka alim lah ulama, lah urang saigama. Lah dia mulai, dia mulai. Akan niniak jo mamak, dek pangulu dan rajo lah dengan Allah. Pemuda-pemudi. Oh, generasi lah nan mudo lah dia mulai. Dia mulai. Ka Bapak Wali Nagari, sarato jajarannyo lah dengan Allah. Allah. Ka Bapak Wali Korong jo Kapalo. Oh, lah mudo. Ndeh ka bundo lah nyo kanduang walau PK. Ka panitia lah nyo muluik sarato jajarannyo. Ndeh ka pemuda nan pemudi, generasi lah nyo mudo. Jalai kaum lai muslimin, walau kaum lah muslimatnyo. Elok mangaji, lan sapatah nan jo duo. Karano pangajian, olah penting pado kito. Nilai penting sakali, olah, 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 di dalam agamo. Lai agamo Islam, lan agamo lan nyo kito. Lai suruah jo tagah, iyo ado di dalamnyo. Lai utang dek kito, olah, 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 lah manjalankan sajo. Wahai sudaro, iyo kato lan sahabat, lanjuik kalau kito lai mangaji lah dek hakikat. Nyawa lah jo tubuah, iyo nyato lan sakabeh. Jangan disangko oleh duo alamat. Ako disangko lai nyo duo, lah nyato sasek. Urang iyo mandanga, samonyo ingek, oh alim iyo ulama, banyak irama. Janganlah kito bacando bodoh. Mumbang jo kalapo lah iyo mano nan mudo, anak lah jo bapo. Lai mano lai nan tuo. Kok tiado anak iyo bapo lah nan tiado. Lai sanang jo sifat iyo lai namo kajinyo. Lai zat jo sifat namo kajinyo lai. Allah lah Muhammad, di mano inyo? Di mano iyonyo bana tampek nyatonyo. Wai indak iyo dipaham di hati kito. Wai jaleh